Lespri Sin, mem si li kapav kre bann sirpriz, prepar lespri ek leker bann zom. Nou dan Lafrans, dan Lyon, an 1972, 7 an apre Konsil Vatikan II, ki donn Legliz enn louvertir karizmatik. Lexperyans sa nouvo Lapantkot la ki finn ne dan Lamerik komansman 20em siek, pe fane kouma enn dife lapay dan lemond e dan Lafrans osi. Kan li pase, ena boukou dimoun zot lavi sanze. Boukou dimoun plonze dan lamour Bondie nou Papa ek boukou gagn bann don Sintespri. Se dan sa mouvman la ki de zenn seminaris Zezwit dan Lyon, Laurent Fabre e Bertrand Lepesant, inn fer lexperyans batem dan Lespri Sin avek koudme trwa Amerikin. Mike Cordray, enn zenn Zezwit ki ti pe etidie dan Lyon, ek de zenn episkopalien ki ti dan Renouvo Karizmatik, Mark Hoffman, ki ti osi apel Moses, e frer Elias, ki ti apel Beaver sa lepok la. Se Moses, ki ena lorizinn Zwif, ki ti priy pou Laurent Fabre. Frer Elias res asterla lor Later Sint. Mo zis dir sa de zenn seminaris Zezwit la, mo kapav donn zot mo temwagnaz personel. E Mark osi kapav partaze kouma Zezi inn batiz nou dan so Sintespri. Nou finn donn nou temwagnaz e mo'nn dir, tousala trouv dan Labib. A trwa, nou finn priy pou sa de zenn zan la e nou inn poz nou lame lor zot. E nou finn demann Lespri Sin, o nom Zezi, desann lor zot, e li finn desann. And the Holy Spirit did. Premie fwa ki mo santi ki Lespri Sin kouma enn dimoun. Biensir, mo ti aprann sa dan teolozi, dan katesis tousa, kot koz lor trwa dimoun Latrinite. Me la, mo'nn fer sa lexperyans dan mo leker, dan mo lekor, ek mo finn santi li. La, mo krwar mo finn viv moman pli inportan dan mo lavi, moman pli inportan ki tou. Mo finn santi ki mo vremem enn peser. Dan sa moman la, mo santi mwa kouma enn pov, pa akoz tel ou tel pese, mo ti zis santi ki mo enn pov, me ki Bondie kontan mwa. E dan sa moman la, mo pa ti ena problem ni ar batem dan Lespri Sin, ni ar renouvo karizmatik, parski si oule, mo ti pe tous fon. Mo enn peser devan Bondie, me li kontan mwa. Mo ti pe bengn dan mizerikord Bondie. Zot retourn Lyon, touse par sa lexperyans la, pou kontign zot letid dan seminer ek anmemtan inn koumans enn group lapriyer karizmatik kot inn ena bann konversion, gerizon, bann sign ek bann mirak, e group lapriyer la finn kontign grosi. Me eski zwenn enn sel fwa par semenn ase? Vincent de Marsillac, ki ti enn seminaris zezwit ansam avek Laurent Fabre alepok, rakonte. J'ai rien vu. Simplement, un jour, je suis rentré. Enn zour, mo finn rant dan lasam Laurent, e li ti pe ekrir enn let ki nou tou bizin ekrir avan nou lordinasion, kot pou ed nou bann siperyer, nou bizin dir, vwala, mwa mo trouv mwa plito la. Kan mo'nn rantre, li'nn dir mwa, mo pa trouve ki mo kapav dir. De tout fason, pa vo lapenn mo dir seki mo pe reve pou fer. Mo dir li, me Laurent, enn sans pou nou, e nou dan lobeisans, si nou pa pran letan pou dir nou dezir, zot pa pou ena nanye pou konfirme, zot pou desid pou nou kouma fer tiraz lotri. Alor, se inportan ki dan lobeisans, nou dir vre vre tou seki nou ti a kontan viv. Li dir mwa, mo rev se al viv avek bann laik, e zame zot pa pou donn mwa lotorizasion. Kouma zot pou aksepte ki enn zenn pret al viv ansam avek bann zom ek bann fam? Pa vo lapenn mo demande. Mo dir li, me demann touzour, apre twa gete. De mwa apre, li vinn get mwa e li dir mwa, bin wi, mo'nn gagn lotorizasion. E lekip inn pare pou demar kiksoz. Se koumsa ki an oktob 1973, set dimoun, kat zom ek trwa fam, ki ena ant 24 e 35 an, inn swazir pou viv ansam ek partaz tou seki zot ena, kouma dan letan Ak Dezapot. Se komansman kominote Chemin Neuf, 49 Montée du Chemin Neuf dan Lion, lor kolinn Fourvière. Enn later ki lagras inn prepare akoz disan ki bann martir kouma Sint Blandine, Sin Potin, Sin Irene ek enn kantite lezot inn verse. Nou ti kominote Chemin Neuf inn demar lor enn later kretien ki bien fertil, dan enn landrwa inik. Dan sa landrwa la, devan sa katedral la, lor sa lamonte Chemin Neuf la, les mo rakont trwa souvenir bien spesial. Premie, se zour mo ordinasion. Premie fwa avek mo bann kamarad, avek mo bann fitir frer ek ser kominote Chemin Neuf, avek mo fami, nou finn vinn isi. Nou finn desann depi lakaz bann Zezwit lao lor kolinn e nou finn vinn vizit pou premie fwa sa landrwa la isi. E ti ena lor lavil Lion enn mari zoli larkansiel, enn sign lalians. Signe de l'alliance. Enn bann dimoun ki ti pe vizit ansam avek Laurent sa lakaz la, se Jacqueline Coutelier. Li finn ne Lion e li osi li'nn santi lapel Bondie pou viv enn lavi kominoter. Li dan sa group set dimoun ki ti la komansman kominote. Zordi, li enn maser konsakre e li responsab kominote an Ter Sint. Nou finn vizite e dan mwa mo ti pe panse, li paret bien gran sa lakaz la. Kiksoz ki ti parey pou nou tous e ki ti rasanble nou, se sa lexperyans batem dan Lespri Sin ki sakenn inn fer dan diferan group lapriyer dan Lafrans. E apre, nou tou nou ti ena sa mem dezir pou trouv volonte Bondie pou nou ek fer seki li pou demann nou fer. Nou ti ena sakenn enn travay e nou ti met tou nou ti kas ki nou finn garde ansam, parski lakaz la ti dan enn move leta e ti ena boukou zafer pou aranze. Ek enn bann kondision, seki nou napa donn nou okenn limit. Savedir, si Bondie dir nou arete apre enn an, nou arete. Me si li demann nou kontigne, nou dakor pou kontigne. Nou ti dakor pa met okenn limit dan sa travay ki Lespri Sin ti pe anvi fer antre nou e avek li. Li ti inportan pou nou ki sakenn santi so lapel personel. Enn rezon ki fer nou ti ansam, se pou ki sakenn trouv so lapel. Enn lot rezon, se pou evanzelize vreman, reponn bizwin dimoman dan legliz e pa bliye partaz sirtou avek bann dimoun ki pli pov. Partage, notamment avec les plus pauvres. Me zot kone osi ki dan komansman ninport ki fondasion, anmemtan ena bann gras bien spesial ki zame pa regagne apre, anmemtan bann difikilte spesial. Ebien, premie lane nou fondasion isi, nou'nn viv enn kiksoz ki ti bien difisil pou nou tou. Se lamor pli zenn parmi nou, lamor Brigitte ki'nn gagn kanser isi mem kot pe filme mwa. E mo kone ki Brigitte inn donn so lavi pou linite bann kretien. Moi, je comptais beaucoup sur Mwa, mo ti pe apiy boukou lor li, me li, akoz so maladi, li pa ti kapav. Me mo'nn trouve ki nou manier panse e manier panse Bondie pa ti parey. E nou ti bizin travers sa leprev la avek Brigitte. Me sa inn ed nou boukou, parski nou ti anvi fer enn kantite kiksoz pou Bondie. Nou ti pare pou al ninport ki kote li avoy nou. Nou ti ena enn gran lanvi fer boukou kiksoz pou li. Me si parmi nou kikenn pa kapav swiv, e si sa kikenn la ti dimoun ki pli aktif parmi nou, Sa fer ou debalanse. Lerla nou dir, bon, seki pli inportan, seki nou priye e sakenn pran kont so kamarad. E avek Brigitte, mo krwar nou finn konstrir enn fraternite. Li finn kit nou le 1er fevriye 75. Mo krwar nou pou kapav dir ki kouma nou'nn koumanse, se lakrwa ki nou finn mete dan nou lakaz nimero 49 e ki frer Didier ti fer avek de poto. Se sa nou apel. Lekris montre nou kouma nou pou traverse avek li, kouma nou pou sarye avek li lakrwa ki li demann nou amene. E mo krwar ki Brigitte, a so fason, li pe ouver dan sinplisite enn semin dan louanz e pou aksepte seki pe ariv nou. Premie kiksoz ki nou finn fer lakaz, se fer bann lespas pou lapriyer, enn ti loratwar anba, ek lor premie letaz, enn gran lasal. Seki ti vreman met nou ansam, se group de priyer. E bien vit, li finn vinn enn landrwa ki ti apel dimoun dan enn fason extra. Nou ti santi bann regar lor nou e dimoun ti pe dir, "Zot loue, zot loue, me eski zot pou tini?" Lerla nou al get Kardinal Renard e nou explik li seki nou ti pe viv. E dousman, dousman, zot inn koumans dir, si sa vinn depi Bondie, li pou tini. Si sa pa vinn depi Bondie, pou aret tann koz li. E seki finn bien tenir nou, se sa bann dimoun ki finn angaz zot avek nou dan lafwa, dan bann relasion vre, dan fraternite, dan laprovidans osi. Parski lakominote depi koumansman ena enn vokasion partaz. Partaz seki nou ete ek partaz seki nou ena. Partage de ce qu'on est et partage de ce qu'on a. Ou kapav trouve deryer mwa sa mari gran latour la, sa gratsiel ki apel Tour de la Part-Dieu, Par Bondie. Se vremem extraordiner, parski moman ki nou, nou ti pe fer dan enn sertenn fason Par Bondie, kan nou ti pe partaz nou bann dibien, kan nou ti pe viv dan enn fason konkre lames, kan dan sa koumansman lavi an kominote la, nou ti pe met nou dibien ansam, dousman, dousman, sa gran batiman la inn koumans konstrir. Se enn labank, sinbol sistem kapitalis. E mo krwar ki li inportan, kouma Paster Roger Schutz ti dir, nou bann kominote nouvel, mem si zot tipti, me zot ena enn lapel pou grandi e nou kominote inn bien grandi, ki nou bann kominote nouvel vinn bann landrwa kot kapav fer lexperyans partaz, ki nou vinn kouma bann parabol partaz pou lezot, parski nou lemond bien, bien bizin. Ena enn zafer mo anvi azoute. Pli nou partaze, plis nou dekouver realite, laverite ek lefikasite laprovidans. Nou ti koumans isi lor lamonte di Chemin Neuf, nimero 49. Apre finn ena nimero 53, nimero 55, apre nimero 59, nimero 61. E tou sa bann batiman la, pou nou, se kouma enn temwagnaz ki laprovidans ti enn realite. Si to partaz to bann dibien, to pou gagn tou seki to bizin pou levanzelizasion. Me si to anvi gard tou zis pou tomem, si to anvi zis ogmant to kapital, lerla to riske viv enn bann zafer bien difisil. Se seki inn ariv sa latour Part-Dieu la, parski zot pa finn fer ase par pou Bondie. Permet mwa dir ankor enn trwaziem moman ki ti vremem extra. Se sa moman angazman avi, zisteman dan sa mem katedral Sin Zan la. E dan bann ki ti pe angaz zot pou lavi, ti ena anmemtan enn bann selibater konsakre, bann dimoun marye ek bann koup. Sa se enn zafer bien, bien inportan pou nou kominote, me plis ki pou nou kominote, pou lavenir Legliz. Li inportan ki nou konpran ki bann ki finn konsakre dan maryaz, bann koup kouma bann selibater konsakre, nou ena enn mem lapel pou vinn parfe. Nou tou ena sa mem lapel pou nou vinn bann sin, ki nou enn dimoun marye ou ki nou enn selibater. Ou que l'on soit célibataire. Sa bann langazman avi la ti selebre pou Pak 1986 devan enn paster Legliz Reforme Lafrans, Jean-Marc Viollet, e seremoni ti prezide par Kardinal Albert Decourtray, arsevek de Lyon. Se li ki ti vizavi lakominote ziska septam 1994 e li'nn fer lakominote vinn enn asosiasion piblik de fidel le 20 avril 1984. 8 an apre, le 24 zin 1992, pou fet Sin Zan Batis, Linstiti di Semin Nef finn kree enn institi relizie klerikal pou bann pret e bann selibater konsakre dan lakominote. Pour vous, Christ est ressuscité. Pou zot, Lekris inn resisite. Sa se enn zafer ki nef. E se dan sa lari Semin Nef la, kot, koumadir, nouvote la finn redekouver, san ki zot tro fatig zot, mo bann kamarad, zot inn desid pou apel zot Kominote Semin Nef. Décidé de vous appeler communauté du Chemin Neuf. Alor, san ki nou al rod bann kiksoz extraordiner partou, permet nou trouv enn sign bien sinp, enn sign pa tro vwayan prezans nou Bondie, koumsi, si mo kapav dir, Lespri Sin fer nou enn ti lizie dou. Du Saint-Esprit. Se sa ki fer nou lazwa azordi. E enn gran pari, se ki nou aksepte pou akeyir sa nouvote la e ki al ziska dan bout, sakenn kouma li ete dan so lafwa, biensir, la kot li ete. E dan sa kominote Semin Nef la, ki finn gagn lakor bann legliz, sakenn seye, kominote seye, al ziska dan bout fidelite a sa nouvote ki zot inn redekouver la, dan enn manier viv ek dan enn stil lavi nou tou aprouve. Dans un style de vie que nous approuvons. Pourquoi cet engagement ? J'ai envie de Kifer sa langazman la? Mo anvi zis les zot ar sa parabol ki nou tou kone. Parabol enn perl gran valer. Zot kone, ena enn kikenn ki koleksionn bann perl ki ena gran valer, bann ki pli rar, bann ki pli zoli. Enn zour, li dekouver enn perl ki ena enn pli gran valer ki tou leres. Lerla, parabol la rakonte, li ale, e telman so lazwa for, li vann tou seki li posede pou reysi gagn sa perl la. Mo krwar ki sakenn nou'nn dekouver sa perl ki ena enn gran valer la. Sa perl la, se Zezi. Perl gran valer la, se so legliz. Perl la, se lavi kominoter, se lamour fraternel, se sa kapasite pou nou donn nou pou lezot, pou anons sa bon nouvel la. Pour l'annonce de la bonne nouvelle. Se apre sa selebrasion la, lor plas Katedral Sin Zan, ki finn distribie manifes kominote ar tou bann dimoun ki ti pe pase. Ala detrwa kiksoz ki manifes la dir. Parski divizion ant bann kretien, se sa pli gran obstak pou levanzelizasion, parski nou krwar ki Bondie pou exos lapriyer ki Zezi Kri inn fer pou linite, ki zot tou vinn enn pou ki lemond krwar. Ansam, ortodox, protestan, katolik, evanzelik, asterlamem, pa atann ankor, nou pou pran sa semin inb, viv ansam sak zour. Cet humble chemin. Sa semin inb la, viv ansam sak zour, inn koumans isi, swa lofis dan gramatin, swa avek netwayaz lakaz. Nou'nn koumans dousman, dousman, sa semin inb, viv ansam sak zour. Une vie quotidienne partagée. Parski lafin, bann ki pe mor defin kapav arete selman si nou partaze, parski nou pa kapav pas nou letan zis rev enn sosiete kot ena plis lazistis e plis fraternite, azordi, asterlamem, nou anvi partaz nou bann dibien. E seki inpe kouma enn revolision dan Legliz Katolik, se ki nou panse ki li posib pou bann selibater konsakre, e mwa, kouma enn Zezwit, li paret normal ki mo partaz mo bann dibien, me nou panse ki bann fami osi, mem bann fami avek boukou zanfan, kapav viv sa lapel pou partaz tou zot dibien la. E sa, se enn sign profetik pou nou azordi. Nou krwar, e depi 40 an, nou pe viv sa lexperyans la, ki bann koup ek bann fami antie kapav viv mari bien sa lavi kominoter la. Akoz samem, depi 1973, sa lapel irzan ki Lekris pe fer pou linite, pou viv kouma bann frer, pe rezone, pe pran form e pe fane dan Lafrans e dan lemond. Zordi, an 2013, Kominote Chemin Neuf exis dan 28 pei, dan tou le sink kontinan, e li rasanble 1800 dimoun, koup, selibater konsakre, zom ek fam, tou bann konfesion kretien. Pasione pou linite, zot priye, zot travay avek tou zot lafors, pouse par Lespri Sin, pou anons gran rises Lekris tou dimoun. Atraver enn kantite mision, bann zenn, bann koup e bann fami par milie trouv zot lavi transforme par Lekris. Parol Bondie sa mwa la, se lapriyer ki Zezi fer ar so Papa avan li mor. Papa, ki zot vinn enn, pou ki lemond krwar ki to finn anvway mwa. Sak zour, tou bann manm Kominote Chemin Neuf priye pou ki dan lemond linite bann kretien arive. Pou sa mwa la, nou propoz ou fer ou osi sa lapriyer konpoze par bann manm kominote apartir lapriyer Abe Paul Couturier, profet linite. Segner Zezi, twa ki finn priye pou ki nou tou vinn enn sel, nou priye twa pou linite bann kretien, kouma to oule, par bann mwayin ki to oule. Ki to Lespri fer nou santi soufrans separasion, trouv nou pese e espere plis ki tou lesperans ki posib. Amen. Come, Holy Spirit. I thirst for you. I need your presence. Come and bless the nations. Bless the Chemin Neuf community. Hallelujah. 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 Thankful for your love, we want to praise you, God. You are holy, your spirit is within us. We celebrate that Jesus is Lord. us.